chính hiện nhà cha cai đảng thầy ý thức. Sư ông sư cụ nẳng lăng mã đới nam trai nẳng lư săn nhiều hãy cốc trong đầu cổ tam tang. Cô lúc hiệu si păng có nẳng si để đai lễ hung lăng đai păng ngô si để lễ coi mà si để păng coi. Cứ đi đều đều nhé, không cần phải chỉnh đàn đâu nhé, bởi vì đàn của cháu có lúc là có hai nhịp. Quay một tí cũng được à? ꞌna ꞌmướng lông ꞌquá ơi. Tê lê khửn tong hảư ꞌvạy ꞌna sa, tê păng khửn tong ꞌna ꞌvạy ꞌna ꞌnô ơi. Tê lê khửn tong ꞌna hảư kin ꞌna tai, tê păng khửn tong ꞌna kin ꞌna sau. Kin ꞌna khảu kin sau đa đa ꞌquá. Kin ꞌpứng khảu kin sai đa rồi. Tê lê khăm khửn ti tong hảư ꞌmí pha. Kin ꞌpứng tê păng khửn tong ꞌna ꞌmí tau. Hảư ꞌmưa khắt ꞌpứng păng đinh ti, lỏng tong hảư păn pha lỏng tong ꞌna ken tau. Kin chu ơi, sai ꞌmưa khắt ꞌpứng păng đinh ti, lỏng tong hảư păn pha lỏng tong ꞌna ken tau. Kin chu ơi, pắt tau kể tau ꞌmá lỏng cũng mảy đa. Ken nau ꞌmẹ pha ꞌmá lỏng cả mảy dê. ꞌMẹ tau lỏng pha sai cho nghim, ꞌmẹ pha lỏng pha sa cho chăng ơi. Ơi, pắt tau đa ꞌquá ꞌpứng ꞌpứng ơi, ken pha đa rồi. Tê lê khăm khửn khay tong luông, tê păng khăm khửn ꞌmướng la thông quan. Tê lê khửn cô lung báu tặp, tê păng khửn cô bát báu bang, tê păng khửn cô lung hú bang. Tê lê khửn cô ngăn hú son, tê păng khửn nhà mon tô ti. Tô ti ơi, đăng uy đa son đất thổ công còn son thôn bốn đa sư. Đất thổ công thua đường 10 đa xã, đất thổ công Bù Đăng huyện Bình Phước, tỉnh Việt Nam quốc đa sư. Tô ti ơi, dô nư cuông khảo sạc thổ công dô tính phả khảo thơ. Điêu mắt trông thấy vậy bóng xa con năm, mắt trông thấy bóng bảy bóng ba. Thổ công cũng khảu mà đã danh. Hương điêu nhang điêu bó khảu công con năm điêu hương ba khảu đôi. Tê lê khảu bố nổi thẳng kin, tê păng khảu đơn đùng thẳng a ơi. Tê lê khảu bấy các tăm bói, tê păng khảu bấy soi tăm tường. Một mư khảu nhà sưởng đồn bao, tê păng tơi thành khảu nà châu. Tơi tinh châu cóc cạn, tơi sơn trang cóc tổ, hưng tinh dọn a tơi sơn trang cóc tổ, đồng hà tưng khảu khải nhô quân lai tay ca chữ cờ đô ma. Nhiều đô ma bơ hư các binh a thao la an, đồng binh bơ hư các binh quân thao binh ơi. Nghêu nhăng đông ma bên đông con nằm nhăng đô lửa bên bắc cờ quạt nhăng đông sắc ngoài sân tiểu hậu cắm bắc mà linh than tiểu hậu cắm bắc làn đời chú. Nhung nghêu nhăng đông ma nọc tù con nằm nhăng đô lương la nô phê nơi. Tổ tới phủ thổ công đất ông thành vàng thổ tỷ, thổ tỷ dù đắc quý đà son đất thổ công bọn son thôn 4 đường 10 đa sư. Thổ tỷ ma khay tu thong phạ, thổ công bá canh cờ đôi bên ai đôi bên đa ta, thổ tỷ đêm mình cầm thổ công lá quen ta. Chính ngăn đêm bình cầm trôi vang quẻ sân, quẻ tăm vang thành tăm tăm ngân thành sành, quẻ tăm quắc vầy vang tăm ngân vầy lệ, lệ này lệ lùng bóc gồm vang vang này vang đùng và hùng hò. Sai mơ cả quân quan là lính sĩ. lòng tơi phố bay la pang, nông la vàng bay lê. Bay au nhăng tam pok la hưng sa, bay au nhăng câu phố hưng a sing, bay cô sa lết linh, bay au cây hưng sing lết ta mơi. Bay au năm tên tỷ giải vàng, bay au năm tên tao giải vị, bay au nhăng song quân phải hạt song tỷ phải keo, bay mơ nhăng song tiểu phải mơ ơi. Bay au la nhăng păng phải câu ết păng pha câu mạt, bay lông phết lâu lông, bay lông chum lâu đào, bay lông la páo lâu an, bay lông cổ khẩu săn lông bản cổ ngọc ơi. Bay au nhăng đôi cô kim ngân đôi bấm vàng bát, bay au ngân xin pha vàng bạc xin cân, bay mơ cô kim ngân xin pha nơ. Bay au kỳ sưng phớc lòng khen sư kẻ, bay au kỳ sư phớc lòng khen sư keo sưa đen lòng đôi, bay mơ kỳ hình tại thầy thân, bay mơ kỳ hình nhăng thầy ha. Bay lòng khóc khẩu an, bay lòng vạn che chay, bay mơ nhăng tứ phục đỉnh pha, bay mơ nhăng tứ đà lên nó mơi. Bay mơ nhăng vòng đen vòng đào, bay mơ nhăng vòng đào đu đưa vòng đen đu đẩy, nhăng đu đẩy ba, nhăng đu đẩy ba sinh đu đưa ba để đu đẩy mu ba đu đưa mu bóc ơi. Bay au song sam ăn đơn ngã si a phôm, kết cầu ăn đơn lông si hoa, bay mơ ki nha dọc ba gian, bay mơ ki nha ngang ba đê. Bay mơ nhăng kho vàng kho bạc ba sinh, kho kim mơ kho ngân ba đê, kho vàng kho bạc bay cân khải đô sao lô, kho kim kho ngân mơ năm tao dài hà nơ. Bay au sam hom sek bay pet hom sư, bay hom sek mơ nư hom sư mơ phu mơ bên. Bay au nhăng đai lệ ba sinh, bay mơ cô đồng tình ba đê, bay mơ tu ma ác ba sinh, bay mơ tu lơ kim ma ba đê. Bay mơ nhăng năng hầu năng hạ ba sinh, năng hưởng canh cửa canh ngõ ba đê. Bay mơ ơi chính vạ nhăng lương khoản ba sinh chiếu hoa ba đê. Bay au nhăng song tai chúc kỳ ba sinh ngâm ma chen ba đê. Bay mơ nhăng lương khoản ba sinh chiếu hoa ba đê. Bay mơ nhăng giấy dép ba sinh, bay mơ kỳ tân hoa ba đê. Bay mơ nhăng đôi thùng đôi số ba sinh chum vai ba đê. Bay mơ nhăng bát sư ba sinh, bay mơ kỳ bấm thầu ba đê ơi. Bay mơ nhăng tư mộ lên kênh tư kênh lên hét kênh cất ba sinh rau bơm ba đê. Bay au ơi nhăng quốc seng ba sinh, bay mơ kỳ thầy phử ba đê. Bay au nhăng pet cạy ba sinh, bay mơ tư mu vai ba đê. Bay au tu mu mận tăng trong, bay lòng tu mu mong ba đê ơi. Bay mơ nhăng cây chọi ba sinh cây kim ba đê. Bay lòng sam tắp nhà, bay lòng hạ tắp phân, bay lòng sam công nạ lòng hạ công phân. Bay công nạ mơ la bần, bay au kỳ công bần la mơ pha. Bay au ơi, chính vạ tu pên hắc tai tang, bay au tu pet keo tai lộ, pên hắc tai lộ, bay lòng hải đồng quan đô pet keo tai tang, bay lòng vàng đồn đi. Bay au nhăng câu vàng tiếp đăng câu kim câu ngân tiếp số, bay au nhăng phai sảy đòn quan phai đăm đòn đi, bay lòng khai bấm pang lòng tang bấm lệ, bay song păn cây cố, bay mơ nhăng song pô cây seng. Păn cây cố hòn na đen, bay lòng pô cây seng hòn hung, bay au nhăng đai lệ mu luông, bay mơ nhăng đai pang mu kê ơi. Mu kê pay khân khai gia công, mu luông pay khân công gia ngai, mơ đáp lại ba sinh, đền ơn mơ công sinh ba đê. kê khao chô kê hông dang, mụ luông khao chô hông hông ho. Mụ kê ơi, chắng hăn khao ống kê kin ngai, hăn chắng khao lộc khủng kin co nơ. Pay lòng tô cai quan, pay lòng nả bấm là cái chế đời. Pay lòng tô ching và ơi, cai mơ kí căn kí mơ then căn lỏi mơ phạ, cai mơ ching và quan cây tòng na quan ca tòng hay, cai mơ tu pếc khổ chắng đông lô, cai mơ tu tay sung chắng kéo. Cai hăn nắc hăn nả hăn nắc lông văng hăn nả la lông hai. Cai mơ ăn quân mộc thấy đăng, cai mơ nhăng quân sai thấy minh. Pay lòng cổ bưng lăng bưng lai, pay lòng cổ bưng tai bưng ta, pay au khảu nu chế khảu ba, pay au phăn khay ba khảu nu, khảu nu bók kin cai, khảu mơ nhăng nu ba kin lẩu ơi. Pay au ơi, ching ba lô ơi, pay au ơi, ching ba lô. Tông mơ hay hoa quả mọi món mắc may mọi dường, cắm quýt xí ngột cũng mì lai, cắm hồng mắc may hoa quả mùa hè cũng mì quả ơi. Pay au la từng tôi kéo mọi lá mòn, pay au từng tôi thước mọi dường ơi. Pi nong dù tu thể lòng thương, anh em dù dân đồng thương đẹp, tăng cân mi tôi kéo tai ma lô, tăng cân mi tôi thương tai đây ơi. Pay au ơi, ching ba lô, lẩu bơk pay cân cải theo pang, lẩu bia nước ngọt pay cân tăng theo lệ, vặn nay theo đai lệ hùng giang, vặn nay theo đai pang hùng họ theo lệ đồ sao theo pang sai hán ơi. Pay lòng nhăng kem nhấn la kem nhi, pay lòng nhăng kem pỉ kem nong, kem pỉ nhăng pay con kem nong pay theo, đai lệ mì đai dựng pay đô, đai pang mì đai la mòn pay leo ơi. Minh chu ơi, pay lệ mì lo tẻo tăng phăn pay pang mì lo tăng tăng son, để nay bố thúc vị thế gian pang nay bố thúc pang lớn thế, Minh chu ơi, ching ba lệ này pay cân khải đồ sao, pang này pay cân tăng giải hạ ơi. Nè nè nè, pay cân khải câu là an, pang này pay cân tăng câu mát, câu mơ tu luân đảy minh bạch, câu mơ cha sét đảy bình an, câu mơ tu luân đồng mát mẻ ơi. Đai lệ pay cân khai dạ công, đai pang pay cân công dạ ngài, mơ đáp lại bà sinh đến hơn mơ công sinh bà đế ơi. Này, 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 làm then đi, mấy cái bàn tổ kia có hoa quả, có bánh kẹo thì bày lên. Mừng mơ ơi, ching ba lệ này pay cân khai tiệc câu pang này pay cân tăng tiệc số. Trở thành lệ này các bà, ching ba ơi, lòng mơ pay cân khai phủ ba pang này pay cân tăng phủ bọc. Lệ này cải quan pang cải trên lệ đòn quan pang đòn a vị. Lệ này à song quần hồng, đồng pang pang này song quần sai đồng. Nhăng du phú thổ công không thổ tì, thổ tì dù đắc ý đà son, bọn song thôn bốn đà sư. Thổ tì ơi mà ching en bấy lệ khẩu tăng bấy pang khẩu nà. Thổ tì má ta khai song hăng thổ công má khai tăng song bường, khai đồ ching en nau pang phải khẩu sa cái đàn âu pang mà khẩu xét ơi. Xét du phủ thổ tì xét chăn, xét du phủ thổ công la xét na ching. Thổ tì ơi, tỉnh thổ tì, thổ tì thác mắn bóc cho pang thổ công thác mắn ba cho hiểu. Thác mắn bóc bưng sai tổ ma thác mắn ba bưng sa tổ óc lỗ, mưa này gọc cái than lạn cái cơ. Chợ bưng đục thờ, đam binh đương tới nà, đam binh mạ tới đinh, đam binh quân tới tam, đam binh mạ khẩn long binh quân tới thế. Lông têu song sam bưng công pháp lô, con têu si vác bưng chỗ say đêm au các binh thầy, binh tướng, binh mã, nhà phu, binh quân, nhà vàng. Đêm au các binh mã tướng sang, binh quân tướng bộ, binh mã sư ông, binh quân sư phụ, binh mã thầy cha, binh quân thầy thơ. Đêm au binh mã con nam, binh quân con hiệu, binh pháp con hiệu sên lông, binh quân con nam sên tay, tướng mã phục pô lô tướng trưởng, binh mã nhà cha, khân con binh đốc mọn khân theo. Binh con nam khân lẻo xê lê ma tới phủ thổ công tai pang ma tới đất ông thành vắng thổ tỷ, thổ tỷ dù đắc úy đa son. Bọn son thôn bốn tài hông đa sư, thổ tỷ ma long khải chấp pa. Thổ công ma long nha chấp lệ, chấp bảo đai lệ lũng va đai pang lũng bọc, đai lệ lũng bọc hông răng đai pang bơ lũng va hông ho. Chấp lệ khảu pác thở ma than lô, chấp bảo đai pang quay khảu pác cương nam ma ti vòng, ma vòng tô chủ vòng chăn than tô các quân quan than chính. Mi đảy than lông than lao, xin pháp bồ than cai đàn phát tên bồ trần ma khảu lên sang đơ sẵn khảu xét đơ. Mơ lộc bóc nả quan, lộc ba nả khỏi, khỏi giúp khai thổ công, không thổ tỷ khỏi thấy bắt lòng than, khỏi thấy làm lòng cả. Thổ tỷ khỏi đảy phớt tóc quá nhà tóc lái, phớt tử pí quá xá tử pí trái hả. Lộc bóc tỷ chính là đảy kín lủng bí phú ký lủng công bố mì lệ kháo thổ tỷ tắc pày, mi mì pang kháo thổ công tắc mự hả. Văn đảy mi lệ khẩn tăng pang khẩn lô, văn sớ mơ văn con lộc bóc nì lập lân ngã khí phông sáy điản lân luông khí vang hả. Chính và tô khẩn phùng sa nã phục phán ma mì lẩu, mì lẩu kháo thổ tỷ kín ngại mì pang kháo thổ công kín lẩu áo nằm cá thú ngon nhùng cá bá. Tô lân nì chính đảy mình pẹc chá sẹc nì chính đảy bình an cầu lộc chính mà cầu xài chính đảy hả. Văn đảy chính và khốp nì tăng khẩu khến nền chúng tăng khẩu hạn hạn pi sung mà hạn khốp sung khẩu hạn chầm bạch khẩu tơn hạn tàm sớn khẩu lót hạn nắc hạn ná. Mi lăng xế lệ khẩn pô đắm khỏi xả xế pang khẩn say nàng khỏi xếp khỏi mơ chúc đi khỏi ái ngài vàng khỏi rú. Kiều nhất giả nhị vâng lỗ lỗ mơ cô kim gần vàng ba bơ. Nộp mơ gần xế tăng ma na bạc xế cân, nộp mơ cô kim gần xế phá nơi. Nộp mơ ký hình tại thầy tân, nộp mơ ký hình nhận thầy hà. Tô tì ơi vơ na mơ lòng tăng, thổ công ơi răng mơ ma ao. Vang mơ đinh nhăng a linh la mơ la tam, ao mơ ong lung nỏi dạ hai đô, ao mơ ong dua lai dạ quay. Tắt sa pa căn điếp nhăng a long pên cầu, pa ao ký khuăn mơ ma thêm, tem tem ký khuăn a đeng ma hư, pa ngao nhăng 30 độc minh a chính 40 độc a minh ma đô. Hổ tỉ ma đơi na pa cản chô phủ khuăn ma đơi hổ tỉ về khuăn ơi la vi ơi. Phủ vi óc tô tỉ lăm lăm phủ khuăn óc tô công ngày ngày phủ vi năng lăng ma đơi khuăn phủ khuăn năng lăng lừa thiệu chú. Phủ vi óc tô tỉ đa qua phủ khuăn óc tô công ta rồi. Chính en du tô tỉ sai quân cái đàn du ngày vàng sai linh. Sai mơ các quân quan binh sĩ, lòn lệ kinh doanh mà đi. Lòn lệ khâu kêu là vàng bình tông, lòn tăng khâu kêu ngân bình tay ơi. Ê, cái này láo sầu nè. Ơi, pay phung a lô con a qua, đảo binh pay tóc tăng con chú. Lái điện thoại quay bên này lắm lúc đi làm kín nặng mất. Tóc cờ đảo binh cắt cờ tên, tới bơ na lăng tận ma ơi. Cờ tên này tới bơ na tận na bình, sống cai dô ba na bình ta ôi ơi. Ôi, lông keo na pay đi na đi, quân quan keo đi đi, là giống na dài ơi, giống dài ơi. Nhiều cái tao na cái tao na bình, còn Năm không to la không tấn nà, tấn au pí ma la ác tê tắn lơ la săn tê lê, tê au mơ đai la lê hùng tăng, tê au mơ đai tăng, la hùng la hò ơi. Chu ơi, xê lê pay têu la lô ching chang, xê păng pay têu tăng ching đi ơi. Xê lê bô hưa lê lo la tăng, xê păng bô hưa la păng lon lông. Lê này bô lo la lô tăng phăn, tăng này mi lo la tăng tăng son ơi. Hôn chuột à, hôn chuột à? Lê này la bô tung đi lê la lan, tăng này la bô tung vang, lê này bô tung la đi lê la lan, tăng này mi tung vang lơ la lê ơi. Nếu mà nó khói quá thì mang sang góc bên kia, để dưới sân ấy. Binh chu xê lê khân tông hãy a ba quan. Xê păng khân tông na la a pi. A pau pi pô thâu hông a dang pô cha au qua đang nhiệt số. Đảy hò hộc tiếng hộc pi la lên tôi, a pau pi bấc mẹ hộc dang bấc cha au qua đang độc số. Đảy 58 pi la lên tôi, a pau pi bấc anh hò hộc dang nam trai nhiệt số. Pi này 34 pi lên tuổi, nọng bốc thần dang tiêu nư qua đang nhiệt số 38 pi lên tuổi. A pau pi nọng bốc hôm dang tiêu nư nhi số 47 pi lên tuổi ơi. A pau pi nọng bốc hôm dang nam trai lăn, nọng bốc hôm dang nam trai nhiệt số 9 pi lên khốp, lăn bốc hôm dang nam trai nhi số đảy lốc pi lên khốp. Binh chu áp mơ khuăn nhiệt khuăn nhi tăm mơ nhăng khuăn chỉ khuăn tăm áp mơ tăm khuăn chết thế. A pau khói vi sang lăng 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 ma theo khuăn tăm au mỏi khuăn na sang lăng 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 lơ theo chu. Binh chu cung áp đi đa la qua. Binh khuăn cung tăm khuăn la đa rồi. Khai tốc khai xe la bang. Tơ khăn tăng tốc tăng xe lê. Xe au mơ đai lê đai la bang. Xe au mơ đai lê hùng tăng xe au mơ đai bang hùng hò. Binh chu ơi, xe lê cân tông hãy cha la bê. Xe păng cân tông na trắng keo. Xe binh chu ơi, xe au đai lê cân tông hãy tì hãy trắng keo cốc máy cải thái thường. Tăng máy tông na của máy luông thái xa. Tì này thái cô cũng bô la bà. Tì này thái cô phá bô phơ. Tì này thái căm dao tô kha lô, khai này thái căm pả tô tê. Tì này thái căm dao tô ba ơi. Ma khai tốc khai pay la sa. Nơ tăng tăng tốc tăng pay xe xe tay đi coi ma sa đây kỳ huân khuăn coi lai ơi. Tết au vi lúc bọc lăn bọc cọ hùng rang. Sao khuăn lúc và lăn và hùng ngọ. Tết au vi bó tàu hùng rang nam trai nhiệt tổ. Tí này 66 pi la lên tôi. Tết au vi bấc mẹ hùng rang. Ra pi này 58 pi lên tôi. Tết au vi nọng bốc mần hùng rang nam trai nhiệt tổ 34 pi lên tôi. Nọng bók tẳng dáng thiếu nữ cùng nhất tổ sản 11 đi lên tôi. Kẻ tao đi tao bók tao, dáng thiếu nữ ao qua đang là đi tổ. Đi này đây 27 đi lên tôi. Kẻ tao đi lăn bók tẳng dáng thiếu nam ao qua đang nhất tổ. Đi này đây 9 đi lên khốp lăn bók tẳng dáng nam chai đi tổ. Đi này đây chính là đây 6 đi lên khốp ơi. Ơi, bố đảy siêu lạt lòng tông hay thái thượng quan ơi, bố đảy siêu cường lòng tông na thái xa. Siêu lạt lòng tông hay thái xa, tâm ma làm, siêu cường lòng tông na thái thượng ma tâm gió nơi. Sắc mà dù tu thể hiểu thân, đang mà dù đơn đồng hiểu số. Mặc dù tu thế tục trường đặng, mặc dù đơn đồng trường tròi. Mặc dù tu thế tang đặng, mặc dù đơn đồng nhị tình. Nhị tình dù chăng sắc khổ thân, nhị mau dù chăng thân là khổ tay ơi, vị ơi. Vị ơi, văn này lúc bọc dù tu thế, nhang là thường. Khăn này lục ba lục lần đồng thương đêm, lục bọc lục tu thể tay, lục bao lục lục tu lần đồng đêm qua. Khăn này thứ sắp ao đai lễ đại bang, đại lễ ma tông hay thái xã, văn quan đại bang ma tông na thái đường văn ý. Quan hậu, quan nhiệt, quan nhị, quan tư, quan sản, quan quan tha chế, phek moi đi ma nhất sắc minh minh, quan hậu kỳ huân quan ma nhất đang minh khỏe. Đau tham tiếp tục minh ma, thi thi tiếp tục minh ma la đồ, cô đi ma đơi phát tăng chục cô quan ma đơi hồ tính dễ quan nơi là vi ơi, vi ơi. Phu au moi đi pay mơ nhấp tân phúc mừng tha, phu au moi quan pay mơ nhấp tân phả mừng tài, khâu tân phúc khỏi non phu quan khâu còn khỏi du. Ra moi sen pháp phu quan moi say du phu, vì phu au vì bác mẹ thục bình phu quan bậc cha thục ma. Phu vị mi ư vị siêu cường phu quan bố ư quan siêu lạc, bố đảy siêu lạc tắc tên quan bố đảy siêu cường tắc na. Phu vị sê lê au tông hay thái xa lưng đừng tài phật, phu quan au tông na thái thượng là ngay ngay. Sương mơ du tô tiểu tổng tâm, sương mơ du tiểu lăng thông tha. Các vị quan tâm bố đảy theo mơ các binh ma tê pang bố đảy theo mơ các binh quân sê lê. Mọi trên pháp cầm ngăn mọi tay đuông cầm kẹt, trên tay au kiếm lách tông tăng tay đuông au kiếm khăn tông đô. Tông tiêu lô thái tông tông tiêu tăng la thái, sa kẹt thương au tăng đinh tỉ, kẹt thương au tỉ xích vay. Kẹt hư các binh chu tê pang, kẹt hư các binh quân con nam la sê lê. Sê lê au tông hay thái sa đa qua. Đại pang phu quan nóc tông na thái a tường đa rồi. Chủ ơi, sê lê cân tông hay tông cha. Sê pang cân tông a lụn lâu. Sê lê cân đồng báu, tông meng sê pang cân linh chăng ô bếp ơi. Ô bếp họ hùng đắc mơ tao quân hùng họ, ô bếp chú nữ buồn khảo tha ơi. Tao quân du tinh phả khảo tơ, lục kiểu mắt trông thấy vậy con xa. Con nam mắt trông thấy bóng vậy bóng bà, tao quân cùng khảo ma đã danh ơi. Kiểu nhăng vêu bỏ khảu cuông con nam vêu hưng và khảu đồi, sê lê khảu bố nổi sẵn, sê pang khảu lưn luồng thẳng na ơi. Sê lê khảu bấy cát tam bòi, sê pang khảu bấy soi tam tường, khảu mơ khảu nhá sưng lông lao, sê pang khảu thánh cao na châu. Tơi linh châu cọc ngạt tơi sơn trang cọc thổ, đồng hà tấn khảu cải ngộ quân sai tay các binh cờ đồ ma. Ok. cắp inh păn thảo bêng ơi. Lốc kiêu nhăng đông mả bến đông, con nam nhăng đô lửa bến bằng, cơ quan nhăng đông sắc ngoài sân, tiểu hậu cắm bác mả lên thang, tiểu hậu cắm bác làn đới chú. Lốc kiêu nhăng đông mả nọc tù, con nam đô lửa nọc về, dù tới phủ tàu quân dù đình trăng ngô bếp, ngô bếp họ hùng giang mơ tàu quân hùng họ. Ngô bếp mả khay tu thóng phak tao pân bác kênh cờ đôi bên ai đôi bên đa tạm. Chỉnh én đêm binh cắm trôi ngân quét tạm, đêm binh cắm trôi vạn quét sân. Quét tam quát thanh tâm, quét tam ngân là thanh xanh, quét tam quát bảy păng tam ngân bảy lệ, lệ này lệ lung bóc hùng giang păng này păng lung và hùng ho. Sai mơ các quân quan lính sĩ lòng tơi phủ bay là vàng, quân quan lính sĩ lòng ngày vàng bay lệ ơi. Bảy âu nhăng tăm po khương xạ, bảy tông nhăng cáu phụ hương sinh, bảy cụ xa lên tinh bay âu cây hương sinh lệ ta mơi. Bảy âu nắm tinh ti giải vàng, bảy lòng nắm sen tao giải vị, bảy âu nhăng song quân phải hạ, bảy song tỷ phải kéo, bảy song tiểu phải mơ ơi. Bảy lòng nhăng păng phải câu yên păng pha câu mát, bảy lòng phết đậu lương lô, bảy lòng chum lầu đào, bảy lòng bão lầu an, bảy lòng cô khẩu săn lòng ban cô ngọng ơi. Bảy âu nhăng đôi cô kim mà ngân, bảy ong nhăng đôi bấm vàng bạc, bảy lòng ngân xin pha và là bạc xin cân, bảy mơ cô kim ngân xin pha nơi. Bảy mơ kỹ sư phước lòng khen, bảy lòng kỹ sư khéo sửa đen là lòng đôi, bảy mơ kỹ hình tài thấy thân, bảy mơ kỹ hình nhân thấy hà nơi. Bảy lòng có khẩu an, bảy lòng vạn che chạy, bảy mơ nhăng tư phúc lên phà, bảy mơ nhăng tư đa lên nom ơi. Bảy mơ nhăng vong đen vong đào, bảy mơ nhăng vong đào đu đưa vong đen đu đẩy, nhăng đu đẩy bà sinh, nhăng đu đưa bà đi ơi. Nhăng đu đẩy mù bà đu đưa mù bóc, bảy lòng song tam ăn lân ngả sĩ phong, chết bét ăn lân luông sĩ vàng, bảy mơ kì nhà dọc bà lan, bảy mơ kì nhà ngang bà đi ơi. Bảy mơ nhăng ngả có vàng mơ có bạc bà sinh có kim có ngân là bà la đi. Có vàng có bạc bảy khân khải đủ sao, có kim có ngân mơ năm tao dài hạn. Bảy lòng sam hòn xe, bảy lòng pet hòn sư, bảy âu kì hòn sách mơ tư hòn sư mơ phu mơ về. Bảy mơ nhăng đáy lệ bà sinh, bảy mơ cô đồng tình bà đi ơi. Bảy lòng nhăng chính và tu ma ác bà sinh lơ kim bà đề, bảy mơ tu năng hậu năng hạ bà sinh năng hưng kênh cửa kênh ngó bà đề, năng hậu nhăng kênh cửa mỏi văn năng hưng nhăng kênh ngó mỏi mư. Bảy lòng nhăng song tai chúc đi bà sinh, bảy mơ nhăng âm chen bà đề, bảy lòng nhăng giấy dép bà sinh tân hoa bà đề, bảy âu nhăng ơi chính và dường phán bà sinh chiêu hoa bà đề ơi. Bảy mơ nhăng đôi thùng đôi số bà sinh, bảy mơ ký chung vai bà đề, bảy mơ ơi nhăng bát sư bà sinh bấm thau bà đề, bảy âu nhăng tư mộ đêm kênh tư kênh đêm ngày kênh thất bà sinh đào bấm bà đề ơi. Bảy lòng nhăng quốc seng bà sinh phư thay bà đề, bảy âu ơi nhăng pet cày bà sinh mu vai bà đề, bảy lòng tu mu vẫn tăng trong, bảy lòng tu mu mong bà đề ơi. Bảy lòng nhăng cây choi bà sinh cây kim là bà đề, bảy lòng ơi sam tháp nhà, bảy lòng hạ tháp pân, bảy lòng sam công na, bảy lòng hạ công pân. Bảy âu kì công na mưa bần công pân là mưa pha. Bảy lòng ơi chính và tu pân hạc tài tăng pê đa keo tài lô. Pân hạc tài lô bảy lòng hải đón pân, tài tăng bảy lòng bằng đón đi ơi. vang, tếp tang cảu kim cảu ngân tếp sô. Đảy mưa kí pay say đon khăn pay đăm đon vị, đon au vị lung bóc lăn bóc ống rang đon au khăn lung ba lăn ba hông hom. Bay lòng khai bấm nơ pang, bay lòng tang bấm lê, bay lòng nhăng song păn cay cô, bay mưa nhăng song pô cay seng. Păn cay cô hon na đeng, pô cay seng na hon na hung. Bay au nhăng đai lê mu luông, bay mưa nhăng đai păng mu kê. Mu luông sam tăm ha, mu ma ha tăm cân, kẻo măn vay pay sa nha, măn vay pay sai, mu kê pay khân khai sa công, mu luông pay khân công ra ngai ơi. Mưa đáp lai ba sinh đền ơn, mưa công sinh ba đê ơi. Mu kê khao ông, mu luông khao chô khao ông, kê kin ngai khao lông công kin tàu, bay lòng chô cai con bay lòng bấm cai trên, cai au kí công nạ mưa tên công tên mưa phả quần mốc lòng băng quần sai lòng hài, cai mưa tu pét khổ chăng đong cai mưa tu tay sung chăng kéo ơi. Bay lòng ơi, cô bưng lăng bưng lai, bay mưa cô bưng tai bưng ta, bay lòng khảu mu chê khao ba phăn cay ba khao mu, khao mu bóc kin cay mu ba kin lầu, bay au cô hoa quả mỏi phăn mạc may mỏi dường, cảm quyết ơi si ngột mi lai, cảm hồng mùa hè mùa hà la mi đu. Bay au ơi, từng túi kẹo mỏi mòn túi thương mỏi dường, kỷ lòng du tu thể lòng thương mệnh miên du lân đông thương đề, tặng cân mi túi kẹo tai ma, tặng cân mi túi thương tai đáy ơi. Bay au ơi, lau bơk bay khân khai theo pang, lau bia nước ngọt bay khân tăng theo lệ, bay theo lệ đủ sao bay theo pang lai hạt, bay au nhăng kém nhất kém, bay lòng nhăng kém pì kém lòng, kém pì nhăng bay con kém lòng bay theo. Lai lệ mi lai dợp bay đồ, lai pang mi lai mòn bay leo. Ơi, bay lệ mi lon tẻo tăng phăn bay pang na lon tăng tăng giòn. Lệ này tô tốc tỉ thế năng pang này mi thúc pang lưng thế. Ổ bê bơi lệ này bay khân khai đủ sao pang này lúc ba bay khân tăng dài hạn. Lệ này bay khân khai cầu an, pang này bay khân tăng cầu mát ơi. Đai lệ pay khân khai dả công, đai pang pay khân công dả ngại, mưa đáp lai ba sinh đền ơn công sinh ba đê. Đê này ơi, cải con pang cải trên, đê này song quân mốc mưa vang pang này song quân sai mưa hại, đê này pay qua hại đòn pang pang này pay qua sông đòn vị lệ phủ va pang phủ bọc lệ tiếp câu pang tiếp số. Lệ khao ông pang khao chô, lệ này khao ông kê kin khai pang này khao lộc công kin lầu, lệ ăn nhà pang ăn làng. Chính ngàn bay lệ khao ta bay pang khao nạ lù phú tàu quân linh trang ngô bếp ngô bếp ma ta khai song hăng tàu quân ma khai tăng song tung. Khai lù chính ngàn nau pang phải khao sa khai tăng khai đàn au pang phả khao sệt sệt du phù ngô bếp sệt chăng sa du phù tổ tàu quân ta sệt chính. Ngô bếp với thang pang bọc bưng khai lù ma tàu quân thang pang vàng sa tổ. Bơ nay có cai thản vãn cai cưng chợ vườn đục thờ, đàm binh đung tơi nà, đàm binh mã tơi đinh. Đàm binh quân tơi tàm, binh mã khẩn long binh quân pay. Lục tiểu song tam bưng con pháp con tiểu si ha vạ cóc say, tiểu au song tam bưng say tảo tiểu si ha tảo tên. Tiểu au song tam bưng say pháp si ha vác chanh tên song tam bưng binh hạc si ha vác binh keo. Để máu binh mã nhạ vô binh quân nhà vàng binh mã tưởng sang binh quân tưởng. Binh mã sư ông binh quân sư cô binh mã thầy cha binh quân thầy thơ. Để máu binh mã còn nam binh quân còn hiệu binh pháp còn hiệu sể lông binh quân còn nam sể tay tướng mã phủ pô lô tinh chứng. Ngô bếp ơi, mà long khải chập pang tao quân mà long nha chập lệ chập bao đai lệ lục ba chập bao đai pang lùng bóc lô binh chú xê lệ mà tướng xê pang mà tướng. Chập bao lệ lùng bóc còi than chập bao bác lục ba còi thờ. Vọng mà vọng tô chủ vọng chân than tô các quân quan than chính. Ý đại than lông than lão xỉn pháp bộ than cái đàn và phế của trần mã khẩu lên than từ than khẩu xếp. Bơ lục bóc nhà quan lục toán nả khỏi, khỏi tú khái tảo quân lìn trang ngộ bếp, ngộ bếp khỏi khay tắt lòng thăm, tảo quân khỏi khay vàng lòng cả hả. Ngộ bếp khỏi dú tỉ mí đỉ chơng, tảo quân khỏi dú mường mí đỉ chếch hả. Văn văn nhăng au khen sứ lòng già phá mừng lòng hén lòng khốn. Tẻ va văn nảy lục bóc nị lăp đảy lợn ngạ sính phông lợn luống khí vắng, lợn ngạ cáo lảu lợn luống cáo cáo. Chính va tổ khấn phông xa náo phục văn mà mì lảu, sính ngộ bếp kin ngài, án ngài vàng ngộ bếp kin lảu hả. Ngộ bếp khỏi chính pảo án, tảo quân khỏi chính pảo dảu, khỏi chắc băn nảy vì giá là băn nảy vì phối, khỏi chấp lệ mờ nhà, khỏi chấp páng mờ phú mờ viện, khỏi mờ chúc ỉ, khỏi án ngài vàng khỏi. Nhất dạ nhị vâng nốc mơ cô kinh ngân vàng ba cơ. Nốc mơ ngân xin tăng văn ba xin cân, nốc mơ cô kinh ngân xin phá nơi. Nốc mơ kỹ sư bớc lòng khen, nốc mơ kỹ sư xeo sửa đèn lòng đồi, nốc mơ kỹ ngã tại thầy thân, nốc mơ kỹ ngân thầy há nơi. Bê bê vẫn mơ lòng tăng tao phần nơi răng nơi.